Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Lydia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasarita ken ayat. Tabarang makaipaay ti basit nga adal kadag iti padak adumdumngeg. Nagayatak iti lalaki agayem ti kaarubak. Ket daytaman ti innak salaysayan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lydia dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, basta kastoy a Domingo, ado ti umaglaba dito'y karayan. Ay wala. Tawan trabaho da. Angam siyak, kalpasan ti panaglabak dito'y karayan, inak ijay parlor, ta isupay ti matgadak. Ay nan, jak kumakayat ti umay dito'y. Ngam nadardaras ngamin ti aglaba dito'y karayan. Hoy, Norton, kita am ni Joan, oh. Agmay may sang aglablaba iti dayja abanda. Hoy, Norton, apay adinak italtalak. Kasano? Norton ka Norton? Kat naglawag a Nora tinagan ko. Ha? Inton kwan, laksiden kan agayam. O sige, manipod ita. Noran, ti iyawag ko kan ka. Ti kunamkit di, kanayon nakasurunan. Saanan? Di kan masuron. Tani, lumaad ka no kasta. Okay. Ay, ano dyan kunam itay, maipapan ka ni Joan? Agmay may sang aglablaba iti dayja abanda ko nak. Di pa'y tumalyaw dito ayan tang aglablaba. Amo matday ta. Seryoso? Kan, di na kayat ti matakta. Isuan mabalin, liklikan na ti makisarita. Hay, pimanmat. Among, napintas ni Joan? Napimpintasak mas sexy akpay. Sabali ti pintas na emma. Idinto tasika, sosyal ti pintas mo. Ngamin, nakalipstick ka, nga ura adda ka dito'y karayan? Oray awan lipstick ko, napimpintasak latangam ni Joan anya. Kan may sa, ada na talgad at trabaho. Ngam ni Joan ngay, agis istorlaeng. At least, adda pagsapulan na. Kang runaan na, ada boyfriend ko. Kat nagtaer. Ngam ni Joan, pulos nga awan agaram kan kuana. Bagay ko kaditi kulot a buok ko? Ay wen, bagay mo. Siyempre, amokmet noon niya ti maibagay kan ka. Sigurado ka bagay ko Wen, ad-adan ama in love kan ka ti boyfriend mo at taga-syudad. Talaga? Ang gayam, kaano na ka nga asarong karan? Inton ka ni kadwang aldaw. Nag-leave da ka no adwa ka ni Brandon iti trabaho da. Ay, isumot lagayam apanay ti panagpapintas mo. Wala. Kat agraragsak tayo Mangangayak iti basit lang a party. Daytay para kada tayo laeng. O sige, sure. Kukwa kun ti red wine kan dualit yun manok. Ay, dayta ti kayat ko kan ka. Mapangnamnamaan ka. Hello? James? Itay pa yung urayak ti awag mo. Insimpak na kiti kawas ko nga witag ti tayong bigat. O sige, urayan ka. Ngamin, kailiw ka na makita. Kasta akmat. Alang rod. Kasta pay. Kayat ko ti maturog ka masapa. Tagbiyahe kami kini Brandon intong parbangan. Sige James. I love you. I love you too, Lydia. Sige. Maturog ka nga rodan. Bye. Ay, makitak man ni James. Talaga akailiw ko ti boyfriend ko. Hello, Joanne. Hello, Lydia. Anya tigatangam?
Gumatang akman iti soy, suka, kan paminta, ta agadobo akman. Sumangpat nga tay boyfriend ko. Kat syempre, kababain mat, no natang lang ti pasangok kan kuana. Sige. Mabiit lang taala at dagitigat katangan. Jay kang inginaan asoy kan suka Total, adamot pagbayad ko. Kan, tapno makaganan siya kamot Kaasi kamot. Awan samot ngamin gumatgatang kadagiti lakom. Kita Jay soy kan suka nga itad mo kanyak Amang expired. Kanayon ang maibus tila ko, Lydia. Kan may sa anak nga agilaklako iti expired. Ala, agawa am nga rudan. Tadya kaya ti agbayag dito store mo. Amom, Lydia. Mabalin mo lahat ti mapan gumatang iti sabali nga store. Taamok mat akasurunak. Nga oray awan mat madingar aramidak kan ka. Iso mabalin mo lahat ti mapan gumatang iti sabali nga store. Naglastog ka mo ten? Di mo pa'y kayat, ta dito store mo ti paggatanga, ta isupay aganan siyam? Diyak namin magustuhan ti panagsarsaritam, Lydia. Iso nga inton maminsan, oray saan kan agumatang dito store ko. Saan ko apukaw ti maganan siyakan ka. Lastog ka talaga? Inak man lang gumatangan iji sa bali nga store? Okay lang ang kanyak, Lydia. Sige, mapan kalat ta. Taado pa'y matinaskan nga aramidak. Awan panawon ko makisarita kan ka. Ad-adan nga 1 oras ko makisarsarita kan ka. Dita ka man langan? Naglastog na tanday di adyoan. Kunamlan adda paglastog na. Surun kon. Nagbayag dumot kami ni Donna iji balay ti gayam na. Taisula ko man ti ibaon ko. Tapno sa anak mabannog akastoy. Hay! Masurunak talaga. Manang, adda akon. Insapsapam ko mati si Mangpat, tas ikalangan ti gimatang iti rekado ti adobo. Kat, apay nga agungot ka si Mangpat, Manang. Kasano? Napanak gimatang iti store iti daya. Ay, nagadayo. Asidagmat iti store ni Manang Joanna. Sa anak kon agumatang ijay, ngamin, lastog day di babae. Nagapa kayo ka di? Iso tinangapa kanya. Jackpot dyan, Manang. Apaya di mo pa tiyan? Kat no nasayaat mo ti ugali ni Manang Joanna. Agoray ka man. Asino ka diti kanunungam? Siya, wano iso? Amok ti ugali, Manang. Nauyaw kan suplada ka ngamin. Ay, di nakrorodan doon Tama nga no si Kati pangidas alak iti pamutod ko kani Joan. Donna, isagana mo dagiti makan. Ala, nakaragragsak ni Manang. Taag kita damanan iti boyfriend na at taga syudad. Imbag man ta kinayat na ka, Manang? Siyempre, napintasak namin, Donna. Naglaad mo ta ugalim. Hoy, di mo dadaulan ti aldaw ko Ala, gusto daytan. Unay kayon aya. Sige, agtinulong tayon amang isagana kadagiti kanan tayo. James, kailiw ka na talaga. Di mo irutan ti arakop mo Diyak makahangis. Kumusta kan? Kastoy, si iiliw akanayon kan ka. Kailiw ka mat, Lydia. Mabalin ka din agkan ka. Sige, agkanaklat ta, James. I love you, James. I love you too, Lydia. Nora, sa dino tinapananda Brandon kan James? Napanak lang nagbanyo ng awandan? Mapandala ka no gumatang iti arak. Dida ka no kaya ti red wine? Kasta? Lydia, nagtaor ti boyfriend mo. Bagay kayo. Awan ka di sa bali a girlfriend na? Awan. Ngamin, imposible nga girlfriend pala iti sa bali. Iti daytoy a kinapintas ko? Ay na! Dinayaw mo man ng tibagim. Pudnumot ngamin. Ay,
Sapay ko mga rod, ta si kalaang ti girlfriend na. Donna, mabalin ka di ang mapantay di balay da Brandon? Taapay, manang. Kuyogan naklaang. Ngamin, saan ba't ngayon imay ni James? Naglangan nak iti trabaho, tapno makapag-date kami kuma. Dinak mo ton sinarungkaran. Nakitak itay malam. At dadaki ni Manong Brandon iti store ni Joanne. Ha? Natalyaw ko la ida, idilim mabasak. Anya ti aramidon da iti ayan ni Joanne. Nagpakuyog ka ni Donna nga may dito'y balay da Brandon. Ngamin, di nakpatan sa rungkaran, James. Ako. Amangan ngamin na makasingaaken ka. Imposible mat na itarason mo. Italagon daway nga kita tamanan. Kasta ti ibagam. Amok ngamin anang bannog ka iti trabaho. Sa anak asimrak iti doang aldaw. Tapno makalangan ka kuma. Pasensya kan, Lydia. Uwan kayam. Agsubli kami ni Baguio City inton bigat. Talo lang aldaw tinalami a bakasyon mi. Anya? Ngam apay. Saan tapay ang nakapag-date? Ay, ayatan na kadya talaga, James. Ibagam man tipod, no? Saan? Anya? Kunak nga minoy ayatan ka. Ngam saan mo't kayam. Sorry, Lydia. Inagkanaksan ka di. Kaya't naasawan, ay ayatan nak. Inagkan ka. Tay pagarup ko ngay ayatan ka. Yam, nagbiddo taklagay. Sana pod no, dayta. Sana pod no, James. Agwin na swastan, Lydia. Kat agsubli kamin inton bigat ije syudan. Oh, Lydia. At to'y tinaloom amangga. Dinagas ko ije store ni Joanne. Ginatang ko para ken ka. Agyaman ak taimay ka, Nora. Sikala tigayam ko apagtalkag. Nakuna ni Donna asaan kan amang mangan. Apay? Kayat munti matay? Nagsakit, Nora. Ay na. Nagsakit lang unay. Apoy agas to'y tinaramid ni James kanya. Ibagak daytoy ken ka, Ay, jakla ko man ibaga. Ngam, nasaysaya at matlano ibagak. Anya dayta? Kanayon kanu ngamin ni James ije balay da Joanne. Anya? Kasta tinangag ko asayang guseng. Ti awanan bain a babae. Inagaw na ti boyfriend ko. Saan a mabalin? Lastog ka lang arudan. Aga-agaw ka pa iti boyfriend. No saan ka gumatang? Kan no awan tinasaya at nga ibagam. Pumanaw kan, Lydia. Aga-agaw ka iti boyfriend! Amom, Lydia. Nalabit ano dismayakan ka ni James. Ado ka no tinaidanon kan kwa na amadi nga uganim. Aklo nam laangan, asikatin ang dadaal kanyak ka ni James. Sa anak akasta, Lydia. Ha? Amok! Kursunadam ni James, iso dinadaal na kan kwa na. Makaamu ka no kasta ti pamatim. Ngam sa anak akasken ka iti ugali. Agyaman ak kasi nung batam ti awag ko, Brandon. Abay, Lydia. Damagak la kuma. No adda ka din nang isukatan ni James kanyak. Tsaka ti makibiyang iti day tabanag, Lydia. Isulangan ti kasaritam. Ibagam ko matipod no, Brandon. Nagbaliwan ti panagayat na ken ka. Gapo iti may sa babae, amas maikarikan ko na. Anya, asino day ta babae? Saan kon nga ibagano asino? Pakibagam kan ko nang agsubli ko makanyak. Ikarik, agbalbaliw akon Brandon. Ibagam ko madayta ka ni James. Anya tinaknakan mo, Lydia? Taapay adito'y pa'y tuktuk ti bato ti kaya't mapagsaritaan ta. May mayat dito'y.
Tamabalin ko ti agikis no kayat ko. O sige, agikis ka laeng. Di uray man mangurat-urat tatenged mo. Inaksalangan aglemes iti adalam apas to'y karayan, Nora. Sige Kat no kayat mo, iduron kan. Tapno agdiritso ka di tababa. Ay, adalam day ta apaset kat. Anya ka matan, kayat mon samot amatay akon. Saan ka di kayat mo timatay? Sige ka, ipaypaysok ti aglemes. Ay, Jakman amukin ka, Lydia. Ay, ngam timakunakin ka, lipatan mo ni James. Ay, may sa abulan ng tinapalabas. Ngam, agsan sa noong kapaylaeng. Ay, kas itinakunam, saan na asungsungbatan ti awag mo? Kasano ang malipatak, kat talaga nga ay-ayatan. Ay na, imulam di ta panunot mo, kundi ta pusom. Adi na kan ay ayatan, gapo iti ugalim. Manang, nakitak ni Manong James iti store ni Manang Joanna. Aglaklako da adwa. Anya? Wun, Manang. Di question. Apay nga da iti store ni Manang Joan? Ti awanan ba ina, Joan? Kaya't nakadi asawon? Nga isudan? Sana mabalinda ito Mapanak iti store ni Joan, itamot laang. Pudno gayam, nga adda ka dito store ni Joan, James. Well, Lydia, Aga-agaw ka talaga iti boyfriend, Joan. ni Joan tay ayatak. Kat nakasaganak ang mga kalay sa kankwana. Ngam anya tadakan ko nang awan kanyak, James. Pasensya ka na talaga, Lydia. Ngam mas pilyak ni Joan. James, ay-ayatan ka aging gaita. No nadismaya ka iti ugalik, ikarik agbalbaliw akon. Sorry. Ngam, natimtimbang ti panagayat ko kini Joan. Sorry, Lydia. Saan? Agsubli ka kumakanyak. Ikarik agbalbaliw akon, James. Nagtuloy ti ayan-ayat da Joan ken James Mr. Lonely. Pimanawak iti balay mi, kat nagabangaklaangan iti pagnaedak, iti asidag ti pagtrabtrabahwak. Iti kasta, saan ko na makitkita ni Joan. Tano kasta makitkita, kasla kayat ko atong paan. Alakastan kat agyamanak. To'y pagayam mo, Lydia. Agyamanak iti daytoy apakasarita ang pagayam Lydia. Timakonak iti daytoy apakasaritaam, ket agbalbaliw kan. Baliwa mo ti madinga ugalim. Tapno intun sumaruno amadaan ka iti boyfriend, saan na kan nga isukat. Laglagi pam, nga awan serbi ti kinapintas, no nagalasmet ti ugalim. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Lydia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.